Ar sar fuain badur beci, zarar nam Arkani, Allar nam loi Arkanot zai zan der goi kurbani. Arkan dec zindabad, Arsar báiyain zindabad, Arkan dec zindabad. Arsar báiyain zindabad. Arsa gurub badur beci, zarar nam Arkani. Arsa gurub badur beci, zarar nam Arkani. Allar nam loi Arkanot zai zan der goi kurbani. Arkan dec, Arsar dec, Arkan dec, Arsar dec, Arkan dec, Rohingyar dec, Arkan dec, Arsar dec. Zulum gorí aiyér Bormaye 42 loti, holle dhare uggúa Mogor gorí faijje hóti. Zulum gorí aiyér 1942 loti, holle dhare Borma sorkaror goijje de hóti. 9 Októbor ziyán goijje, 9 Októbor ziyán goijje, kissúr hotá no mani. 9 Októbor ziyán goijje, kiyór hotá no mani. Ekkubare foran loi fille suri loi thani, zalem ólor foran loiye suri loi loi thani. Arsar báiyain zindabad, Rohingya zati zindabad, Arkan dec, Arsar dec, Arkan dec, Arsar dec, Arkan deci. Arsa fati badur beci, zarar nam Arkani. Arsar fuain badur beci, zarar nam Arkani. Allar nam loi Arkanot zai, zanda loi mani. Arkan dec, Arsar dec, Arkan dec, Arsar dec, Arkan dec, Arsar dec. Mog Bormaye gorer ec. 9 Októbor ziyán goijje Arsa fatiye, 9 Októbor. Kiyamot aiye foijjonti no zaibo boddinottún dhor. Ziyán goijje Arsar fuainde 9 Októbor. Kiyamot aiye fan no zaibo tarattún dilor dhor. Kissú sára goillil goi de, kissú sára goillil goi de, Allar modot sini, kissú sára goillil goi de, Allar modot sini, Allar nam loi Arkanot zai zan der goi kurbani. Arkan dec, Arsar dec, Arkan dec, Rohingyar dec, Arkan dec, Arsar dec, Arkan dec, Rohingyar dec. Arsa gurub badur beci, añára loilam zani. Arsar gurub badur beci, añára loilam zani. Allar nam loi Arkanot zai zan der goi kurbani. Arkan dec, Arsar dec, Arkan dec, Rohingyar dec. 25 Ogostor fore zini goijje ottesar, añára thaijji Arsar fuain ói giye goi bekar. Hoto dhekka guzorilo Rohingya zatir dilot, firiyore leha loiye Arsaye Arkanot. Fissa duri leha loiye Arsaye Arkanot. Foitto bosór foitto mace mace marer, foitto mace mace marer, tuáñra deikkó ni? Foitto mace mace marer, tuáñra deikkó ni? Allar nam loi Arkanot zai zan der goi kurbani. Arkan dec, Arsar dec, Arkan dec, Rohingyar dec, Arkan dec, Arsar dec, Arkan dec, Rohingyar dec, Arkan deci badur beci, añárar nam Arkani. Arsa gurub badur beci, añárar nam Arkani. Allar nam loi Arkanot zai zan der goi kurbani. Arkan dec, Arsar dec, Arkan dec, Rohingyar dec. Arsar fuaindottu zodi bagor himmot no táito, 250 zon loiya dui sair zone mukabel no goitto. Arsar fuaindottún bagor dheikka himmot no táito. Cót zon militeri loi dui sair zone mukabel, cót zon loiya dui sair zone mukabel no goitto. Are cót cót militeri re, cót militeri re, ehón fire der gorí, cót militerir bútor fire di feler thani, Allar nam loi Arkanot zai zan gorer kurbani. Arkan dec ARSAr dec, Arkan dec Rohingyar dec, Arkan dec ARSAr dec, munafeke gorer cec. ARSA guruf badur beci, añárar nam Arkani. Allar nam loi Arkanot zai zan der goi kurbani. Arkan dec ARSAr dec, Arkan dec Rohingyar dec. Hoto guruf uçer báiyain Arkan, Arkan dec loibolla. Kuthar bútor Arkan luwaiye raiya kela. Hoto guruf uçer báiyain Arkan dec loibolla. Hoto guruf uçer báiyain ARSA cec goríbolla. ARSAr hañsé Allar modot tuáñra loiyó sini. ARSAr bútor Allar modot tuáñra loiyó sini. Ze fuainde decór bútor jehad gorer, ze fuainde hono kessú no mani, tuáñra báiyain deikkó ni, tuáñra bafe saiyó ni. Arkan deci badur beci, añárar nam Arkani. Allar nam loi Arkanot zai zan gorer.